Jadymy. Jadymy, ja? No jademy tylko czasem. Witam Was wszystkich zebranych jak zwykle na Śląskim Czwartku. Zacznę od tego, że bardzo jest fajnie, że mimo takiej pory tyle Was przyszło tutaj. I przy okazji mamy tu nową dziennikarka z tygodnika Nowiny, pani Tamara. Karolina. Dzień dobry, miło. No a gościem dzisiaj specjalnie jest autor wielu książek o Śląsku, bardzo dużo ciekawych, Jork Buczyński. Cały tytuł naszego Śląskiego Czwartku jest Śląsk wedle Jorka. Przedstawię, opowiem nam o tym, co on robi z tymi książkami i tak dalej. Serdecznie witam. Też serdecznie Was witam i cieszę się, że się tak bliżej przyszli, że będziemy mogli się pogadać, bo to nie będzie tak, że ja no będę godą, jak się to przecież robi, ale chętnie tak nawiążę kontakt, jak to lubię z ludźmi, to tak się lubię pogadać. Fajnie nauczyć się dużo jeszcze od ludzi. I powiem tak, no zacząłem pisać, zająłem się literaturą śląską, no dopiero jak się poszło na Pędzyro. Przedtem, że robił 30 lat na kopalni Marty Gniówek na dole. Także można powiedzieć, bohaterowie moich książek, przede wszystkim górnicy czy rodziny górnicze, to znowu wszystko z autopsji. Czy zwyczaje, obyczaje, czy nasze takie typowo śląskie zachowania, mentalność, to że poznał. Najpierw, że się zajął moim ulubionym tematem, czyli śląskie straszki, czyli utopce, strzygi, skarbnik oczywiście, nie śląski duch kopalni. No uznałem tak, do dzisiaj to uznawam, że my nie możemy się wstydzić naszego folkloru, powiedzmy takiego horroru śląskiego z przymrużeniem oka, bych to powiedział. Przymrużeniem oka. Obejrzyjcie, jak to wygląda za granicą. I w czasach dawniejszych, i dzisiejszych. Niemcy, te pierścienie Nibelungów, przede wszystkim Skandynawowie, sagi o wikingach. Jak tam, to jest o to dbane. Jak tam wydaje się książki, robi się filmy i rysunkowe, i fabularne. I cały czas ten folklor w tamtych krajach, nie tylko w tamtych, bo w Anglii tam król Artur, rycerz okrągłego stołu i tak dalej, i tak dalej. I tak samo te różne upiory, demony z tych demonologii różnych państw. Tam się przede wszystkim, jakbyście się tak zainteresowali, to jest szkoła. To jest szkoła. Tam uczą w szkołach o na przykład sagach wikińskich, skąd się to wzięło, jaki to był naród, jakie to byli zdobywcy, bo przecież oni na tych swoich statkach z jednym żaglem i praktycznie z jednego drzewa wydubanego płynęli bardzo daleko, do Grenlandii, daleko, nawet podobno i przed Kolumbem, dużo wcześniej przed Kolumbem byli u wybrzeży Ameryki. I dlatego się pomyślał, no czemu my się mamy wstydzić, że my mamy utopca, że mamy szczyga, że to jest takie do dzieci, albo takie jakieś prymitywne? Nie, to nie ma prymitywne. Tak samo chodzi o w ogóle polsko, o legendy polskie i tak dalej, i tak dalej. Zauważcie, jest dużo książek, legendy o polskiej teraz robię, legendy polskie. Ale to jest, większość tych książek to jest 4-5 stron, następną legendę 4-5 stron. Ku temu jeszcze prawie na każdej stronie jest obrazek. I to jest takie domete streszczenie. I oto się wziął inaczej. Te moje, jak zacząłem te pierwsze opowiadania pisać o tych śląskich straszkach, utopcach, ja się tym bawił, mnie to bawiło, mnie to śmieszyło i dlatego wszystkie te moje opowiadania, do dzisiaj to jest, tak to wygląda, jest to w ten sposób zrobione, że mimo tego horroru, tego dreszczu w tych opowiadaniach, wszystko zmierza ku takiemu komizmowi, humorowi śląskiemu. Ten utopiec, tam wszystko jest
Nie, że jak w filmach teraz, czy przed tym wampiry, czy wilkołaki, no to co to było? To było prymitywne. To była jedno bestia, którą zabijo, którą goni, którą cycko krew. Tak to wygląda i do dzisiaj w filmach i w książkach zagranicznych, no akurat w Polsce jako taką horroru nie mamy, fantazy też jako tako nie ma na jakimś wyższym poziomie. I to nie o to chodzi. Ja też mam opowieści o wilkołakach, o wampirach tych śląskich. Ale tu ja zrobił taki coś innego. Psychologia, psychika tego wampira, tego wilkołaka, tego utopca, tego skarbnika. Pokazać taką drugą stronę. Jak odczuło ten straszek śląski, ten utopiec, czy ta strzyga, no śląsko-wampirzyca strzyga. Jakie to jest popularna postać demonologiczna. To jest lepsze od jakiejś tam Drakule, od jakiegoś innego wampira. No bo co, tamten, no ludzi cyckać krew, zabijać ten. A szczyga to jest inaczej. Szczyga, no, nie wiem czy na pewno wiecie co to jest szczyga, nie? Wychodzi z grobu taka babka, przeważnie takie wodo. No i tam loto się podruga, a idzie młody Karol, górnik z roboty, nie? Czeka w tych krzokach, raz go, pocycko zostawi się. Znaczy nie zaś go się pocycko, zaś się go zostawi na potym, nie? Ale go nie zabije, nie zabije. No, to jest temat na 2 godziny i na więcej gadania o tej śląskiej folklorze. Bo zatrzymajmy się na tej szczydze. Czym ona wlazuje z tego grobu? Co to jest ta szczyga? Jak ja się spotykam z uczniami, czy 4., 5., 6. klasy szkoły podstawowej, a najbardziej lubię spotkania z przedszkolakami, bo to są świetne spotkania, tylko żeby nie było tych dzieci za dużo. To przychodzicie na Śląsku, bo mówię na Śląsku. Przychodzicie do tej szkoły. Przepraszam. Nie ma za co. Zapraszamy. Tam nie wiedzą nic o tym. Oni wam powiedzą o Minecraftach, te dzieci. Oni wam powiedzą o Harry Potterze, o wampirach, wilkołakach. Oni powiedzą, jak ich zwalczać. To wszystko wam powiedzą. Ale spytajcie się, kto to jest utopiec, kto to jest skarbnik, kto to jest pociep, mamuna. I mamy bardzo dużo tych postaci demonologicznych, ale także powiedział, to nie są takie prymitywne, krwiożercze upiory. Bo ta szczyga też, ona nie chce być szczygą. Ona nie chce być szczygą, ale jest taki, oczywiście to jest legenda, to żeby się ktoś nie pomyślał, że ryk sam jako szczyga się pojawi za chwilę, albo co? I no nie będę 2 razy. No jak to się pojawi? Może, oczywiście. To jest tak jak w każdym państwie, co żeś powiedział, jest geneza tej powstania tej danej wątku demonologicznego. I tak samo jest ze zmorą, tak samo jest ze szygą na nasze 2 najbardziej popularne demony kobiece, nie? Zmora wiadomo co to jest. To też były takie wypadki, no ludzie, no jak jeździł, spotykał się ludźmi kiedyś jeszcze, czy teraz już troszkę mniej, bo ci ludzie już tam te internety mają, to powiedzmy, no nie powiem, że są mądrzejsi, ale niby coś wiedzą z tego internetu, może tam te plewy odsieją i coś tam, te ziarna im zostanie. Ale tak, jak powiedział, ta zmora, ta strzyga, mamuna, to są kobiece, i to jest geneza. Czym ona zmorą niż była? No takie były wypadki. No, synek, Karol, młody, siedzi się w domu, śpi, łup, w okno coś skapuje, patrzy jakoś, kurde, chudo, bo zmora, ona się przeistaczała, ona była kobietą normalną, ale w momencie przejścia w postać zmory się przeistaczała. Nie? No i wskakuje taki strach, oczy wybrzeszczone, nie, zęby na wierchu i łap go, i dusi go, i tego. Synek bolą na rano, ledwo dycho, co jest, taki osłabiony. Pierunie, za drugiej nocy zaś przylazuje ta sama, zaś już kurde też nie może. Ale przypomniało mu się, jak zmora załatwić. To jeden ze sposobów wielu, jak ta zmora załatwić. Czyli jak ona zacznie dusić, a macie jeszcze trochę siły coś powiedzieć, no to powiedzcie, przyjdź jutro dom ci chleba z masłem. No i ten synek, jak 3. raz już go tam zaczęła dusić, no to już dom ci chleba z masłem, ledwo co by powiedział. No, patrzy jutro i sąsiadka młodo idzie.
a została z tą zboru, bo tak silnie, takie uczucie do tego synka miała, tak go kochała skrycie, a nie miała śmiałości, była strasznie śmiało i to sprawiło, że ona odziała go tam. No skarbnik, wiemy kto to był skarbnik, do kopalni. Teraz też się przychodzi do znawców folkloru śląskiego, no i się tak na spotkania pyta, no słuchajcie, skarbnik, no fajną postać, bardzo sławną w folklorze śląskiej, w opowieści śląska. Powiedzcie mi, skąd się ten skarbnik wziął? No a taki duch się pojawił i tam zaczął górników napadać, łupać i straszyć. Nie, to nie do końca tak jest prawda. A wiecie, że skarbnik z Redutów pochodzi? Jak? Skąd? No z Redutów. No to i godą. Był taki górnik. Raz już, że jest matce. Może być. Może być. To jest duch, to może powiedzieć. No skąd? Był taki górnik, nazywał się tak, na imię miał jak Jorguś Kotula. On tak mu się podobała gruba, tak ta robota na grubie, tak te smykanie się po tych chodnikach, po tych sztrekach, tych zawaliskach nawet, że no zakochał się po prostu w tej grubie zakochał. Nie założył rodziny, bo jego wielką miłością była gruba. Była gruba, tam te relacje z kamratami, z innymi górnikami. No i co? I przyszło ten jego czas na Pędzyją. Ostatnio szychta. A on nie chciał iść z tej gruby, chciał zjeżdżać dalej, chciał choćby się chodzić tam, nie po tych z tą karbitką, bo to w karbitkach wtedy, czy jeszcze inne jakieś lampy. I co zrobił? Steiger mu już dał za zadanie przejść, no tam wentylacyjny chodnik i nazot przyjść po szyb, żeby mu się, broń Boże, już nic tam nie stało. A co Jorguś zrobił? Jorguś poszł i tak się chodzi, ogląda jeszcze ostatni rozgląd, no kurde, ja sam już mu powiedział, nigdy nie zjada, nigdy nie da widział tych pochylni, tych chodników. No i co zrobił? Był chodnik, kto na grubie robi, to wie, że się chodniki zagazowane zabezpieczało, no, można powiedzieć bardzo prymitywnie. Zbijało się deski na krzyż. Nie wolno wchodzić do tego chodnika, bo jest zagazowany. No i Jorguś pisze po taki chodnik, stoi, ciepnął te deski na bok, raczej odsunął los, poszedł, szlupnął 2 razy i został. No i za 2 miesiące komple, co jeszcze ci zrobili, robią tam coś na chodniku, czy kabinie czaskali, czy coś, patrzą, idzie jakieś światło i takie fioletowe, idzie taki górnik już, włosy takie siwe troszkę tego, bo oni go poznali. A oni go szukali najpierw, bo on zniknął po prostu, nie wyjechał na wierzch, ten Jorguś Kotula. Miesiąc, 2 czy ileś tam. Patrzą, to jest Jorguś, no troszkę zmieniony. On co, robicie tu? Ja ciężko mu to idzie. Poczekajcie, no, pyk, w jeden głaz, trzeci rozwalał to jak na drodze Polski. Jorguś, toż tyś nie wyjechał, my cię szukamy 3 miesiące, a on nie wytłumaczył. Ja chciał tu zostać, gruba to jest moje życie na wieczność. No i w ten sposób Jorguś Kotula stał się z Redutą skarbnikiem. No może być z Marcela, może być, nie wiem, z Jankowic. Każdy może się coś przypisać. To są takie, no powiem, jak ja słucham takich ludzi, te historie, ale zacznę od tego, że nie wiecie, jacy ludzie są gawędziarze. Jak umią pięknie jeszcze w tamtych czasach godać. Oczywiście niektórzy w to wierzą. A ja tam szła z Olit, mnie odprowadzał Karlus, tam idziemy koło stawu i fiko się koziołki, raz tu, zaś skoczył do wody, popływał, no mój galan uciekł, pitną ja została, nie? No to ten pieryński, no ten zielonek ładnie i ci się, będziesz moją, i na tej wody. No ale się jakoś nad nią litował i puścił, to musiałem mu kusku dać oczywiście, no dodajcie kusku takiemu zielonemu maszkarze, nic z uszami. No i to było tak na skrót go. I ja do dzisiaj jeszcze te piszę jakieś tam, bo chcą, teraz te wydawnictwa już, napisz, panie Juszku, o tej śląskiej straszkach, ale napisz pan to po polsku, żeby my to w Polsce. To się nie da po polsku. Da się, wszystko się da, te reklamy, nie da się. Wszystko się da, tylko jest jedna sprawa. Ten odbiór jest inny. Odbiór jest, wyobraźcie się górników, jak dodają fajnie literackim językiem. Nie?
Panie Sztygarzy, Ja, panie Sztygarzy, pucam ja, po co ty Panie pioruneczki? Sztygarzy, proszę tu przyjść. Ja. No właśnie, nie, to jest Chore, straszne. to jest... No, a on by musiał kopalnię, oni, miłości moja, ty jesteś jak zdrowie, ten Jorguś i tak dalej, i tak dalej. Tak. I tu jest, co tu jest wtedy? No, oczywiście to idzie napisać, bo wszystko idzie napisać, ale to by było, ta gotka już, ten dialog, to już by było takie sztuczne. Już by nie było tego klimatu wypowiedzi, bo nas Ślązaków charakteryzuje taką wypowiedź. Jorguś to tak, Hilda inaczej, Oma jeszcze inaczej, bo nie rozumieć, bo gdyby sobie wypodni czy coś, no to tam wiadomo, już tam nie pogoda tak. Ale tu jest właśnie, bo jeśli chodzi o moje książki, to ja piszę w ten sposób, że narracja jest w języku literackim, ale dialogi są po śląsku. I to właśnie z tych dwóch powodów. Po pierwsze, żeby pokazać, że ten śląski język, on nie ma gorszy od polskiego. Tu jest nie, że bo to takie prostackie, takie proste, tu nie idzie wyrazić wszystkiego, uczuć, przyrody, to nie ma problemu. Idzie tak fajnie po śląsku napisać. No są tłumaczenia nawet wydawnictwo Silesia Progress, nie? Na przykład kolega Syniawa. On pierwsze Barsa, Szkota, czy tamtego, czy innych. Jest taka książka, Dante Inksi. On to oczywiście Dante. Jakbyście przeczytali go w oryginale, te wiersze jego, to nic nie zrozumiecie pomału. Ale jak to napisał Syniawa, Mirek, to już to po naszemu. Już to idzie inaczej. Tak samo weźcie, jakbyście Odyseja, czy cokolwiek takiego sławnego, a już nie godną winę tu, bo już to widzimy w telewizji. Możesz mówić Biblię, bo Biblia też jest ważna. Biblia jest. Biblia po śląsku. Jest po śląsku, ale ja myślę tam, bo to przez burmistrza chyba, nie? To troszkę by się, on to, no chciał to zrobić, szacunek, trzeba czopka, bo to jest była wielka robota. jedna z pierwszych poważnych książek tłumaczono na język śląski. Tak jest. I jako to jest robota, Strasznie jak źle mówią. czyta, nie? No. Godać po śląsku, Ja bym tu protestował. a teraz Nie ma języka czytać, to jest śląskiego. strasznie Dwa. trudno. To jest za dużo pisania, nie? No, ja się z każdym zgoda, nie chcę tu tak w takie niuanse wchodzić, czy język, czy gwara, czy dialekt. No to jeżeli, bo można by powiedzieć tak, to powiedzcie mi, Słuchaj, Aleks, spokojnie. Powiedzcie jest mi, takie coś. To jest tak jak Anglik mówi po angielsku, a Nie, Szkot mówi słuchaj, po szkocku. to, że my na przykład, ja gadam synkowi, jak pojedziesz, to daj na sia pozór. I te słowo sia jest, wiesz co, wskazuje na to, że język śląski jest pierwotnym do polskiego. Zgadza się, to Miotek A już polski to jest zrucyfikowany śląski. ja powiem tak, Według mnie. bo pan powiedział, nie Nie protestuję. Pan powiedział Tak tak. jest. Mogą. Czekaj, No słuchaj, spokojnie, wytłumacz mi- nie będziemy lodać już wysoko, tak. Pierwsze, No dobre, to ja puszczę to. Pierwsze zdanie napisane po polsku. Wypowiedział czeski poliglota rolnik, ty. Rolnik. No bo rolnik, to Boguchwał się nazywał. I on powiedział po polsku do żony i to napisali. No wiesz co, to jest fantazja, nie wiem, przewyższa chyba Verne, nie? 20 Bo pan tysięcy powiedział, nie ma, Języka. jeszcze będziemy gadać o tym No. temacie. Nie ma języka śląskiego. To jest dwa. Czy jest język polski? Czy to I to udowodnia, że go nie ma. Czy to jest... To jest umowny To język. jest język. Bo teraz No całe życie jest nie służyło. tam, gdzie pan jest No to jest bliżej, umowny czy język. Tam na przykład czysta Ale droga, teraz, nie? weźmy Jak pan tak. tu jest blisko granicy niemieckiej, Ale dobra, chociaż tego. Wara A jak to będzie może pan być jedna tutaj to w wioska, Wodzisławie, gdzie jest blisko To jest tak, czeskiej, Wara, to bo będzie, no Rybnictwo, oni mają jest cesta. Wara, I tu jest powiedzmy, śląskie Cieszyństwo. Śląskie. Jest Wara ludzko, czy narodowictwo. Ale sztraki my mieli na dole, A normalnie, języki narodowe. przekopy. Właśnie z dialektu z dwa. Sztryka. To jest język. Zmieszaniny. I śląskie to jest taki konglomerat właśnie tych kodyfikacji. Kodyfikacja zrobić. No wieście musieli zaznaczyć, bo już jest spotykał z tymi kodyfikatorami. Ale oni co oni chcą? Oni chcą taki coś, że on się weźmie do tej kodyfikacja te dialekty na przykład koło Rudy Katowic. A co Rybnik? A co Cieszyn? A co Racibórz? Przecież Rytyk Śląsk to jest tu. Rybnik, Racibórz, Opole. To jest Śląsk. Ja jestem za tym. Chrześcijaństwo. Kiedy było chrześcijaństwo? Około 850-60 roku. W Polsce 966,
to jeszcze politycznie Mieszko te chrześcijaństwo wziął od Czechów, żeby wzmocnić państwo. No to jest dużo idzie o ten godać wszystkiego. To Nie? teraz mi powiedz, jak to było w Ameryce Północnej. Tu są afacie, to są siuksy, tu są koszty hodowcze. To Tak. język czy to była gwara? Gdyby miało powstać państwo indyjskie, to jeszcze prezydent obiecał Indianom wszystko, miało powstać takie państwo i oni mieli mieć swój język. I tak samo jak każdy język, on by się składał z iluś tam dialektów, ale oni już bardziej chcieli, żeby język angielski tam się robił. Bo co to jest Ameryka? Język jest angielski, ale ile jest ludzi tam? Kto tam jest Amerykanin? Ten Indianin, Winnetou jest Amerykanin. No i już i Ślązoków też tam ten pan Mari w Teksasie Co, Jorkę, i tak dalej. tu akurat pan takie mrowisko sadził, a jak ty się rozgodasz na inne tematy, to nie zdążysz swojego tematu mówić. Nie, bo ja tak lubię, wiesz. On sam może gadać na te tematy językowe 2 godziny jeszcze. Osobnie spotkanie. Ale my sam mamy czas, o 6 nas mogą wyczerpać. Nie, rodzice powiemy, będziemy ich płacić na później. No dobra, to lepsze jakbyś pogodą o tych straszkach, bo to jest No o języku. o straszkach może skończymy, bo to wszyscy wiemy, co to są. No mnie chodzi o to, żeby my to pokazali, że my nie są gorsi od innych. I jak ja piszę nawet nowela, czyli jedno opowiadanie, jeden wątek o utopcu, to ja to mam na 20 stron. Ja pokażę z każdej strony, jak on się spotyka, jak się to co robi, co on myśli. I to są te straszki, bo o tym to też idzie godać. Ale ja bym chciał przede wszystkim, dla mnie najważniejszą książką jest Godulowa Saga. Na pewno wiecie, kto to był Karol Godula, a jak ktoś nie wie, to może gdzie. To był człowiek, o którym się powinni dzieci w szkołach uczyć. Uczą się oczywiście. No o Goduli już prawie wszyscy wiedzą już teraz. Tak, o Francu Winklerze się uczą, o różnych innych. A przecież co on zrobił ten człowiek? Tam, krwiopijca przeważnie, nie jak ta propaganda jest nie tylko za komunę, bo i dzisiaj też jest, takie niewydolności, to był krwiopijca. A Kainci, co było inni? Ale on, patrzcie, on pierwszy, nie Franz Winkler, jak się to mówi, ale Godula pierwszy familoki postawił. Godula zrobił darmową opiekę medyczną do swoich pracowników. Czemu to zrobił? Żeby byli zdrowsi, lepiej robili, tak mu zarzucali. Ale leczył. Wiele on dał pieniędzy podczas epidemii, też dał. Teraz w ogóle jego podejście, ruch tego, bo on miał ciężkie życie. On był milionerem, ale przeżył tragedię. To był Godula. Ale jak poznał ta Joasia, to tak by się tego serce takie zamrożone, zahibernowane się otworzyło na to. Teraz tak, edukacja na Śląsku. Godula też razem z księdzem Szafrankiem, no nie trzeba gadać, to był ksiądz Szafranek, bo to jest bardzo ważna postać na Śląsku, otworzył szkołę koło siebie, koło Cynkowu. I on do ludzi chodził, do chałup chodził, odwiedzał, bo chodził, bo są na to znaczy jest mało o prywatnym życiu Goduli materiałów, jest oczywiście ile tam miał kopalń, ile folwarku i tak dalej, tego jest. A ja w tej swojej książce, Godulowa Saga, teraz by to o 6 rozdziałów rozszerzyli, bo tam nowe materiały mi doszły z Lysek między innymi, bo tam jest, ponoć ma być tam grób jego ojca i matki, jest na razie matka, jest Franciszki Godula, możecie obejrzeć. Gryt obiecał, że to odnowi, wójt, także, że można będzie tam chodzić. No i jeszcze parę innych, ale o tym człowieku naprawdę powinni się poznać go, kto to był Godula, kto to był. Tu się uczymy o różnych innych, a on był pionierem tego górnictwa, hutnictwa, no i innowacji w rolnictwie. Przecież on wprowadził nowe maszyny, nowy system nawożenia gruntów. Teraz pijaństwo. Zarzucają, że straszne pijaństwo też w tamtych czasach na Śląsku było. A jakbyście wleźli tak troszkę głębiej w to patrzcie jak było w Czechach, jak było w Anglii, jeszcze gorzej. We Francji było jeszcze gorzej. We Francji i Anglii górnicy, my go mamy Bergmont, nie tak. Gorzej żyli, w gorszych warunkach. O Rosji to już tam Putin się nie interesuje Rosją.
Lepsze warunki, nie mówię teraz o Goduli samym, bo u innych tam spadkobiercy Giszego czy książę Pszczyński, to też dość dobre warunki, ale nie takie już jak u Goduli. No i co, było to pijaństwo, a w Polsce co było jeszcze było, że w Polsce no nic nie było, analfabetyzm był nie w tamtych czasach, a no, propaganda bo nie chcieli się uczyć po niemiecku, bo to bojkotowali szkoły. I co te dzieci umiały? Jak oni miały wiedzę? Czy geografia wykładano po chińsku, po rosyjsku, po niemiecku, po francusku, jest inną geografią. To się już ją nie uczymy, bo po polsku to nie ma. Historia, matematyka czy inne przedmioty. To co, nie uczymy się tego, nie? Nie, bo to bojkotujemy, bo to niemieckie. I teraz w Prusach, bo Śląsk w tamtych czasach był w Prusach, była obowiązkowa nauka szkolna. Obowiązkowo. No, że wiadomo, że jak były żniwa, bo co to dzieci szli tam na pole. Tak, to było. I to była Godula. I dlatego o tym Godule ja chciałem go pokazać od strony ludzkiej właśnie. Bo tak wydawca powiedział, spróbuj go pokazać z tego psychicznego punktu widzenia, jak on richtig wyglądał, jaki był człowiekiem. No ręce opadły, no w książki niemieckiej i tego, ale to wszystko było, wiele on miał tej folwarków, pieniędzy, te kopalnie, ale nie było pokazane, jaki on był człowiek. No i ja taką metodą Sherlocka Holmesa, że tak powiem, albo Gittera Herlocka, dedukcją z tych jego różnych dokonań tworzył się jego obraz psychiczny, psychologiczny. Jaki był człowiekiem z tej strony do innych ludzi, jaki był do rodziny, jaki był, no miłość. I on tam taki wątek wstawił do tej książki, że miał narzeczoną, ale tam go napadli wtedy w tym lesie, wiadomo jak to było, różne tam są interpretacje. Była to tragedia, ledwo co przeżył, no i był jaki był. Dopiero ta Joaśka, ta Joanna von Szambot, potem sławno. I jeszcze ta Joanna von Szambot, ona pochodziła, jej ojciec z Żalina pochodził, górnik. I to jest udokumentowane. Ona w tamtej czasie, jak dostała te szlachectwo, została tą hrabiną, grefiną, jak się to dało, jako ona była lubianą nawet na dworze pruskiego króla. Jak ona była lubianą w ogóle, bo z początku, wiadomo, nowe to noworyż jakiś tam, ale umiała tak się zachować, że była strasznie na tych dworach lubianą. Mało tego. Ona spotykała się, nie, że już potem tak urosła, że nie patrzyła na dół i no do góry. Ona się spotykała z ludźmi, z tymi, co kiedyś za Godulę jeszcze jako dzieciństwo miała, spotykała się, nawet zakładała strój śląski na tak spotkaniu. Teraz to jej była inicjatywa. Ona za tym chodziła, żeby trumna z Goduli, Karola Goduli sprowadzić z Wrocławia do nas tu. No i tak jak że powiedział, ona dostała cały spadek po Goduli. Ona nie roztrwoniła go. Mało tego, ona jeszcze powiększyła. Jeszcze bardziej zaczęły prosperować te kopalnie, te huty, no aż do do wojny. Nie? No potem jak przyszła wojna, to po wojnie wiadomo już nie było tych. I tak to było. I ta książka trudność trochę mi sprawiała, żeby ją napisać, ale jak to potem wciągało. Jakby ten Godula stał koło mnie i godał, ale tak nie było. Napisz relaczej. Jorguś pójdą 7 razy, wypijemy sam po sznapsie. No on tam mało piła. No i tak mi się ta postać wyłoniła teraz jeszcze, bo jak to teraz odbierze czytelnik, jak to odbierą te tak zwane eksperty, fachowcy od Goduli, bo ich jest bardzo dużo, było i jest, nie? Ale życie, jak ta książka cały czas idzie, jak coś się spotyką, nie ma krytycznych uwag, nie ma krytycznych uwag. I no się mnie pytają, bo wtedy się gadał po niemiecku, jak Godula z robotnikami? On gadał po śląsku. On zjechał na kopalnia, ty Hubert, jako ci idzie ta robota, na tej swojej kryce się, on zaczął nim, bo on to, a dobra, słuchaj, a ten ci tam pomogą, leniuchuje po całym. Teraz zaraz mu przywalą tą kryką temu Bumelantowi. Wracamy do tego alkoholizmu wtedy. No było to, no bo nie czarnujmy się, bo tak było. Co zrobił Godula? Godula zastosował angielski system, trade system się to nazywało. Czyli zaczął wypłacać wypłaty połowa w naturze. No. I żywnością, nie żywność tego. Babom, górnikom, fest się to podobało. No chłopom, co chodzili do tej karczmy, mniej.
Ale Godula, no to już być może włożyć między legendy należy te jego zachowania. Wpadł do tej karczem, znaczy pro tych górników, tych naprańców tam wywalał z tych szynków. Lewo też opisał tam jedna taka sytuacja, tako poglądowo, jak to robił. Ale tak było. I zaraz inaczej było w tych jego dobrach. Zaraz ci ludzie, no trochę na niego psioczyli, no bo kurde, tu pełno wypłata, ale co pełno wypłata cało, jak on większość to zostawił w kaszmie. No i bawia, ten Godula, ten karnik dobrze zrobił, nie? No i tak mi się wyłaniał, że ta postać tak bardzo pozytywnie mi się on był taki, bo jak się na te jego dokonania spojrzy, to był. No potem już były następne książki, spotkania, już miał różne tam do tej grupy Konar, zaczęły grafiki rysować, tam jeszcze więcej się poznawało zabytków, się tu jeździło, na Śląsku zabytków, w Kopicach zamek. Jaki to był piękny zamek w Kopicach Joanny i Górnika Szałmoców. Co teraz tam jest? Co zostało z tego? Przecież to był jeden z najlepszych pałaców w tamtych czasach w Europie. Jeden z najlepszych pałaców. Teraz stanie chyba są odnowione tego świeżo, co? Tak, jeszcze to było za, jak się nazywa, Sośnierz, nie? Sośnierz, ale on zaczął od Chudowa. Nie wiem jak tam dalej jest Chudowym, bo jedno odnowił ta baszta, a reszta nie ma dalej. Kopice. Co jest Kopice? Czy to jest odbudowane? Co tam jest? Co się dzieje tam? Sam szkielet z tego został. No szkielet. Taki zamek. Obejście głupiczek, no nie powiem głupi, to w cudzysłowie godą oczywiście, żeby tam nie każdy powiedział, że pepiki są głupie, a co nie, są mądrzejsze od nas, bym powiedział nawet. Jak tam, takie zwykłe dworki, co my sami mieli pełno tych dworków, w Lubomii były fajne dworki, tej pani, jak się nazywała, Bordynowska pani, ją jeszcze nazywali. To wszystko leży, tam no kąsek cegieł, a obejrzyjcie w Czechach, te zamki, te dworki, jak to wygląda, bo już nie będą w Niemcach, czy w Hiszpanii, czyli to nie będziemy tak dalej jeździć. Ale tu. I nic, żaden się o to nie starał. Żaden o to nie dbał, żeby, no to jest nasza kultura. To jest nasza kultura, ta architektura sama tych dworków, co było. Pałac Goduli w Rudzie. Ta chatka sama. Jak ja to słyszę 10 lat temu, to będzie za 2 lata, to będzie stoło tak, to stoło, ta chata my tam postawimy, nie, ten zakaj, tam macie ruiny, tam możecie się wleźć do tych piwnic, pochodzić, a koło chaty Goduli to no, chyba ten dom, nie wiem czy jeszcze stoi ten dom tam, bo tam był taki dom. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o takie dbanie o te postacie i o ta infrastruktura. Ale ja ci powiem tak, bo poruszyłeś połowa w naturze była wypłaty i geld był w pieniądzach. Pamiętam wypłaty górników, taki woziutki pasek był, No ja wiem, też nowy ołówek i górnicy. no wiedział jak to przepisać, nie? Teraz potrzebuje na gorzoła, teraz to tam gumował i wpisywał. Ja, Więc że coś my nie takiego, zarobił, no to my nie była dostał. natura, nie? Ale ta jest druga strona medalu. Potem przepiją, a reszta bawi. Ja, ale to była druga strona medalu, że baby się pochytały na tym. Pochytały się i w dzień wypłaty już przed bramą jedna stoła grupa, komando się to nazywa teraz, nie? Inna stoła przy placu drzewa, bo też tam mieli te boczne kapitali. Holzplatz. Ja, Holzplatz. I jeszcze jakaś tam przy berdze i już te baby. No i Kaj Pitni. W mojej książce, bo ja skończyłem może z tym Godulą, bo to też jest temat, my by musieli się Ale zaś potem przyszedł rozglądać. taki górnik do domu i żona mówiła do niej, że mu dać ten pasek i ta wypłata, a on go doda. Wybierz se, możesz dostać Albo pasek, albo wypłata. No, tak, no, to jest taki humorystyczne sprawy. Jeżeli chodzi o te dworki i te nasze tu, to tak jak pan powiedział, że to jest nasza kultura, ale to jest nasza śląska kultura. Śląsko, Nie, no, my są na I Śląsku. dlatego to jest taki zaniedbane i nikt się tym nie zajmuje. Bo im więcej śląskiej kultury zdławią, tym prędzej tu powiedzą, a to polski, to No, polski. to się wiąże z historią. Śląsk już, nie? wiecznie polski, nie zawsze Czyli był to jest polski. wina Tuska. Mój plac. Albo Nie, nie wchodźmy na ten teren. Nie, to już Mój zostawmy. plac to jest ją,
A tamten plac to już nie jest, mnie nie obchodzi. Ale mamy swoich posłów, mamy takich włodarzy, mamy... Ale ja to... Co taki Gawenda zrobił do Śląska? Ja, ale będą śląskie, oni są ze Śląska, nie? Czyli powiedzmy, że są śląscy posłowie. Kogut zrobił. Ja proponuję, Nie powiedział w parlamencie. Nie, to nie ma, każdy ma prawo się wypowiedzieć, także na tym polega demokracja. moja zasada jest prosta. Chcesz, żeby cię szanowali, szanuj Że innych. ten Śląsk tak wygląda, jak wygląda, to jest chyba nasza wina, nie Polaków. Jako wina, zasługa. No co? Trzeba się skupić i słuchajcie, i teraz te zamki trzeba odbudować, ale to my musimy się wziąć w Ale garść. Ślązoki Jak po czeskiej nasz stronie Ślązoki- odbudowali. No to właśnie teraz Karolina zakładamy, po czeskiej stronie. deklarujemy się i zaczynamy jeden w okolicy, który zamek jest zrujnowany, czy pałacyk, czy Tak, dworek, proszę panią. i my się staramy teraz. Restauracja takiego pałacyku to jest Ale to rzędu nie ma 1 2 miliony Zgadza się, złotych. to idziemy Skąd my i to zbieramy. wezmemy? Od tego są ludzie o kultury, Albo architektury. zapisujemy się do PiS-u i dostajemy dotacje. Ale ja nie się nie zapiszę. No to na winę, dobra. Zaskoczyli mnie teraz i ty mu gadali o tych wypłatach. O tych wypłatach. Nie, ale to jest mądre. Takie stowarzyszenie, w tej chwili takie stowarzyszenie tutaj zakładamy. Kontrakt. No i na tym się skończy, bo pani nie dotrze do władz, którzy się zainteresują, zaczną działać. A co my zrobimy sami? Bo to my też będziemy tak, gdyby godać i z tego nie wynika. Organizacja, przewodniczący tego Proszę panią, tej organizacji już było, założyło się kilka czy kilkadziesiąt. Na czym się skończyło na gadaniu, bo nie było środków finansowych, poparcia nie było. Proste. Ale zostawimy to, bo to też możemy kiedyś pogadać na ten temat, bo to jest no jeden temat. I to będziemy gadać 2 godziny czy 20 dni nawet. 15 każdego miesiąca. I zaliczka się była za moich czasów. Aha, jeszcze bardzo Zaliczka, ja. dziękuję, przypomniałeś. No i ja też tam w tej książce... Aha, jak zapowiadali, Godula, potem były tajemnice rybnickich dzielnic. To była bardzo ważna książka, ale to był już nie mój pomysł, tylko pomysł tego Adama Ryszki z Focusa. To był jego pomysł, żeby ze wszystkich dzielnic, jest ich chyba 22 albo 23, nie wiem tak dokładnie, żeby napisać jakieś 2-3 legendy. Tak się. No i fajnie się to robiło, bo się jeździło, bo trzeba te materiały pozbierać, bo wymyśl legenda to jest nic takiego. Nie? Chociaż kiedy spotkałem się, kiedyś jak się spotkał z panią Dorotą Simonides, na pewno to nazwisko kojarzycie, ona jeszcze żyje, jeszcze działo. Ona powiedziała, panie Jurku, jeżeli dana miejscowość nie ma legendy, to ją stworzyć. O, jest ciekawe drzewo, jakiś garbaty, jakiś kamień, wymyśleć historyjka. Za rok każdy, jeszcze będą świadkowie, że tam był topiec, tam jakiś napadnik, pistulka tam działał. Nie? No i teraz przechodzimy do pistulki Eliasza. Patrzcie, jakie to są ważne postacie. To nie są postacie fikcyjne. Absolutnie nie są fikcyjne. Jakbyście do Niemiec pojechali do jak się tak, panoptikum tam na tej ulicy Ungerlinden, nie wiem, jest tam takie coś. To jest to coś podobne jak do gabinetu figur woskowych Madame Tissot. I tam oprócz różnych osobistości wybitnych Europy, tam jest Eliasz i Pistulka, Wicent Eliasz i Karlik Pistulka. Tam możecie zajechać i są. I jeszcze dodają te figury w Pszczynie przed pałacem, to są Eliasz i Pistulka. I też Tela Legend to jest materiał na film, na serial telewizyjny. Świetny serial by wyszło. Kaj to jest. Kaj to nie ma takiego czegoś na sztuce. Oni nagrywają, nie wiem, blisko, coraz bliżej, propagandowy serial, czy Rodzina Kanderów. I to wszystko. I co się my dowiemy? Nic. A taki Pistulka, tak jakby to nic nie było. Ani zbójników, ani tego, nic. A jak sobie, oni byli dobrzy. Gazety pruskie, możecie w archiwach się, jakbyście sięgli do pruskich gazet z tamtych czasów, pisali, jakie oni robili cuda. Nawet księcia Pszczyńskiego, dotarli do niego, oni mu uratowali w lesie życie, notabene. I powiedział ten książę, no nie godał po śląsku, wiadomo po niemiecku, słuchajcie, jeżeli jesteście tacy dobrzy, to ja was wypróbuję. Tu jest taka komnata,
na drugim piętrze, na którymś w tej komnacie, taka izba niewielka, zostawię naszyjnik księżny z perłą. Jeżeli do 3 dni skradniecie ten naszyjnik, to on będzie wasz. Pisulka na Eliasza, widzę co. Próbujemy Dosie, jak w tej reklamie Eliasz go do Dosie, już im to świtało, jak to zrobić. Postawił warta przed tym drzwiami cały czas. Przez te 3 dni tam cały czas 2 czy mało strażników pilnowało te drzwi. W oknach były kraty. No, Pisulka poszli, no dobra, za 3 dni przyjdziecie, spotkamy się. Minęły 3 dni i co? Ci straszliwieje tam co przyszło, próbowali tam czy żnyć kraty. Nie, no żadnego nie było, cisza. Otwierają. Nie ma naszyjnika. Jak oni weszli? Jak oni weszli tych księży? Jak oni przyszli? Znaczy dni, takie bohatery, Eliasz był taki byk bardziej, Pisulka rachuczy, ale mądrzejszy troszkę, pierwszy. No to jak wyście to i przyszli z tą szkatułką, z tym naszyjnikiem, proszę, tu jest. Zrobiliśmy to? Zrobiliśmy to. Ale jak byście to dokonali? No to warta stała, są kraty w oknach, jak byście to skradli? Wie książę co? Zdradzimy jeden z naszych sposobów. Oni byli przebrali się za kominiarzy. No i tam czyścili kominy i po prostu spuścili się do tego pokoju, do tej komnaty i tam był kominek. I Pisulka sobie wszystko wzięli. Oczywiście buty zdjęli, żeby boso iść, żeby śladów tam nie było sadzy. Wzięli, Eliasz Pistulki wyciągnął, gotowe. Teraz kasa, też, ale to już jest polski archiwa, z wypłatą górników, czy jakoś ta wypłata była, kasa pancerna w Katowicach. Weszli tam, bo Pistulka też dobry był, można powiedzieć, ślusarz. Kasa chcą wyciągnąć, nie się otworzyć, no bo sejfu nie umieli, tak co dobrze zaś nie byli. Kurde, ruszyli tego nie ludzie. Za pieruna, no 4 było, jeszcze 2 do pomocy tam wzięli. Nie idzie tej kasy ruszyć, no kurde, Eliasz, no co robimy, no. Teraz pieniędzy za pieruna i my tego nie wyciągniemy, to nie będzie nasze, no coś trzeba zrobić. Dobra, Pistulka tak to zaczął. Stójcie. Eliasz pozywał, chodź, wicy. Polecieli tam, za chwilę przylecieli 4 wałki. Te maglarskie, co wtedy to były mocne, nie? Tylko zaś z jedną stroną ta kasa dźwigli i się na tych wałeczkach no podkładali i wywieźli kasę. I to jest na fakcie. I jeszcze dużo tam innych przygód. I on napisał książkę właśnie Eliasz i Pistulka, Hultalska dwójka, będzie już chyba trzecie wydanie, to będzie Ratajczak Rolów jeszcze. To było to. Potem były te tajemnice rybnickich dzielnic. No pochodziło jak ludzie, dużo jeszcze byli, bardzo dużo starsi ludzie, nie tylko starsi, bo ci też. No i z tego to powstała taka 700 stron, tak grubo księga. Później zaś Ratajczak, wydawca, tak go dosłuje, jakby mi napisali, no piszesz to, różne tematy poruszasz w tych swoich książkach. Słuchaj, jakbyś napisał taką książkę, powieść o życiu Ślązaków po 45 roku życia, czyli od zakończenia II wojny światowej. No, temat jest ciężki, trudny. No, też jest zbierał materiały w ten sposób, że jeździł po ludziach i to nie tylko tam w Rybnickim, bo i tu w Rudzie, żeby się jakiś taki obraz zrobić. No i wyszła ta książka, ona nazywa się Pokolenia w Czerni. To nie jest żadne tam, nie wiem, ubarwianie tej historii, czy coś, czy łagodzenie, po prostu trzeba było napisać tak, jak to było z początku. Czyli jak to ruskie wojska tu leźli, jak na kopalni najpierw komisarz ruski był, przez 2-3 lata, może potem pierwszy sekretarz, w hierarchii dopiero 3 był dyrektor kopalni. I bardzo długo było tak, że pierwszy sekretarz, on był dyrektorem kopalni. No i tak powstała ta Pokolenia w Czerni. Ta książka miała, no temat jest trudny, wiadomo. To były losy dramatyczne, tragiczne wręcz, wiadomo, to było na Śląsku. Ale z tych wypowiedzi, jak się z sędziami spotkał, no z początku troszkę oni się tak jakby jeszcze sztrabowali, jakby taki hamulec mieli moralny, psychiczny może, żeby o tym gadać.
No, nie bójcie się, ja to napisał. Ja tam żadnego nie wypiszę. O, Karlik Macura mi powiedział to, Hilda Motyczkula tamto, ktoś inny jeszcze tamto. I ja po prostu napiszę, albo potem już mi nie napisali nic, bo ludzie nie chcieli w ogóle, żeby nie pisać, żeby tak, no mnie to przypisali Ratajczakowi, jakby co, nie? Ale jak oni opowiadali te historie, byście wy słyszeli, tam się łzy lały i śmiech i gorzołka była na stole. I tak ogólnie, to były ciężkie czasy, ale było widać, że jak ci ludzie umieli się z tym radzić. Jak te górnicy umieli tego sekretarza przechytrzyć, dyrektora kopalni przechytrzyć. W ogóle, jak się dać radę z tymi nie wiem, sankcjami, czy jakimiś upodleniami, bo to trzeba nazwisko. Na przykład taki się nazywał Heinrich Meisel, nie? W tej książce mam taką Heinrich Meisel. No, wezwali go do urzędu powiatowego w Rybniku. Panie Maziński, to ja nie ma Maziński, Meisel. No i po polsku, bo robię wygodać niedobrze, bo to Kajtek. Po niemiecku go dali sama. Daj nazwisko i na imię Henryk. Jaki Henryk? Heinel, nie Henryk. Heinel. Nie będzie tam. Pan się będzie nazywał Henryk Maziński. Opie, nie ciułej mi sam, za przeproszeniem. Mój starzyk był Meisel, ojciec był Meisel i ja wyda Meisel. No ale w końcu jak tam troszkę mu zawołali takiego szpeca od przekonywania z taką gumową pałką, no to Heinel się jednak zgodził, żeby być Mazińskim. I to jest jedna taka przygoda. Potem to, co rosyjskie wojska, nie tylko, bo polskie też, to jest w tej książce. No my myśleli, że to nie przepuszczą, że jak ktoś ta książka, jakoś tam cenzura, bo to nie ma tak, że cenzury nie było. Takie książki o takiej tematyce to zaroszły tam, czy urząd miasta, czy się to interesowali. Nawet my do IPN-u tam przyjechali do Katowic, no ale przeszło tam nic takiego. Nie było nacisków, żeby to nie wydać na Ratajczaka, bo ja to napisał, a on jest za to odpowiedzialny, nie było tego. I tak się to ludziom spodobało, że wiele to było, 2000 egzemplarzy nam tak próbnie wypuścił, to 3-4 miesiące potem było na targach w Katowicach, już reszta poszła. I poszła druga książka pokolenia z Czarnej Ziemi. To jest tu. Te książki są na tej okładce, patrologia. To jest pokolenia w czerni, z Czarnej Ziemi. I z Czarnej Ziemi to już były lata od 45, nie, od 50 do 53, ale jeszcze przed śmiercią Stalina. Jeszcze bardziej się to tym ludziom spodobało. Jeszcze kiedy będziecie pisać dalej, a no ta jedna miała być, no kurde, no że potem już nie było tak jak w tej pierwszej części. I tak się zaczęło, że będzie na wiosnę trzecia część, czyli Czarne Wrota. I te Czarne Wrota, dlatego taki tytuł, że jak się potem spotykają dwaj pędzelisty już, jeden jest malarzem ze sobą, na tej pędzeli nie wiedział co robić, co zaczął tamte. No z naszej autopsji to jest, bo górnicy są i malarze, i poeci, i pisarze, i że te Czarne Wrota to właśnie, to jest polskie Czarne Wrota na świat. To są najważniejsze wrota dla Polski na świat przez ten węgiel, kiedy do tych innych krajów, znaczy i tak ten jeden drugiemu się tak dodali, widziałeś, kurde. Śląskie było tak dużo. Śląskie wrota, dlatego czarne, nie? Wydałeś książkę i spotkania robisz. No. No muszę użyć tego określenia, nie boisz się go roli? Nie. Tego nie rozumiem. Słuchajcie, Młode pokolenie już w ogóle tego nie rozumie. u mnie jest, jak ja przeżył kilka spotkań na Zagłębiu, w Sosnowcu, Będzinie czy w Jaworznie z różnymi książkami, bo tu też są ubecy, Bo doszło Adrajku. ubecy, którzy się wyróżniali, to też w Sosnowcu, bo byli tacy. To jest to idzie udowodnić. Tu jest teraz taki knif, jak to my to mówimy. Kunsztyk. Ja już o tym powiedziałem. Szacunek do ludzi. Ja powiedziałem, ja was wszystkich rozumiem, ale wy nie możecie to odbierać, co wam w telewizji go dali, czy w radiu, czy kaj w tamtych czasach. Zadajcie się trochę trudu, bo nie trzeba dużo. I spróbujcie ta historia poznać. Spotkajcie się z człowiekiem, kiedy ktoś przeżył to, kiedy coś umie z autopsji, z własnego doświadczenia, przeżycia powiedzieć.
I potem my się za jakiś czas spotkamy, będziemy gadać na ten temat. I on to nie napisał po to, żeby oczerniać was, Polska czy co. Bo on nie mogła napisać, bo on nie napisał, że w całej Polsce byli tacy i tacy, wszystkie wojoki, czy tam jakieś ubecy, bo tu jest i dobry sekretarz, w tym popełnienia w czarnej i czarnej ziemi, i dobrzy ubecy też jest, bo też są tacy, co tam tych więźniów tam ratował, unaczył tam, łagodził i tak dalej. I to tak wygląda. A to, że my o tym gadamy, to jest historia. To nie, że ja się to wymyślą, że ja to tak chcę, że to jest kolejna propaganda, czyli taki odzew, odbicie, kontratak na propaganda, tam czy komunistyczną, czy jakąś inną. Nie, to jest książka o ludziach. To jest książka o ludziach. No, to też jest archeolog. Ale ja powiem o tym. Ale teraz słuchaj tak. Ślązacy wyjeżdżając w Polskę na wakacje gdziekolwiek, no to jest Ślązok, nie? No. Tambylcy przyjeżdżają na Śląsko, to jest Gorol. Już jest to spięcie. I tu Teraz jest, się to trochę rozmyło, ale bo już jest czwarte pokolenie już. ale wtedy też szło. To tak nie ma. To jeszcze powiedzieli, Jerzyk, powiedz tam coś po śląsku jeszcze. Bo widzicie, to jest taka gotka jak i wasza. Ja przyjechał do was, mówię z wami, rozmawiam. No wy nie wiecie na Śląsku, musicie się nauczyć tej gwary, jak to, albo dialektu, albo języka, albo coś takiego. Ale przyjedźcie, to nie ma tak, jak go dają, że ten Han jest ten od łopaty, od kilofa. Ja też jest od pół łopaty, od kilofa, bo też jest zaczynu. No, jak jeszcze na gruba, że się przyjmował, to mi powiedzieli na tym pniówku, a ten metan tam bije do głowy, 5 lat to ty ani za świadka już nie będziesz umiał iść do sądu, bo już nie dasz rady. Patrzcie, jakoś inaczej książki pisze do teraz, 15, 16, 17 lat. Tak średnio jedna książka na one, jakoś jeszcze mnie piszą, może mi pisze za chwilę, jak wyleza, albo co oni, bo to może nie w każdej Słuchaj, ja chwili. ci dam przykład. Liceum Powstańców Śląskich, No. jak spoza Rybnika, na przykład Wiejkowice, Jankowice, Boguszowice, dzieci zdawały do powstańców, gadały po śląsku, miały bardzo wielkie kłopoty z dziećmi, prawda? No tak było. Tak. Tak Były było. problemy. Były, ale nie można tego uogólnić. Że nie ogólnią, no. Bo były szkoły, na przykład ja nie pamiętam, nie wiadomo w szkole, czy, bo my do jednej klasy chodzili, czy w trójce, Te antagonizmy, wiesz? czy potem na wierchu, w szóstce, nie wiadomo, żeby tam nie dali po śląsku gadać na przerwie, albo, no moja siostra napisała takie zdanie, nie? No to była trzecioklasa. No wypracowanie. Orzeł leżał i jeszcze się ciepło. Piątka dostała. Tylko był śmiech, pani mu pochwaliła, że w tym wieku wykazała taki refleks umysłowy, że zapomniała, że rzucał się, nie, bo leżał i jeszcze się rzucała, bo tam konwulsje była, że użyła swojego słowa. Ciepał. No i... Ale widzisz, jakie były antagonizmy, to się już rozmyło. Ale ja słyszał, że były, to jednego duże, że to jedno z własnego podwórka, nic o... W Jastrzębiu to już teraz czwarte pokolenie, piąte nawet żyje, także oni już nawet nie wiedzą, co to jest Polska, Śląsk, Gwara. Nie, to może To ale już nawet ich nie nie za obchodzi. bardzo nie interesuje. Tak. Ale ja tam na Pniówku, no tam było, no żeby tak nie scyganić, 70% czy 60-70% tej goroli, jak się tego robi. Nie obrażając, no to nie obrażam w ogóle. Ja obserwowałem na No. notowanie Borynia ludzi, którzy potrafili pisać. No, Przyjeżdżali z Polski, tak zwane, jak to się mówiło, Damian, no, Łopańcy. Łopańce, a werbusy, no. Autobusy przyjeżdżały, No. no to teraz napisz podanie. Panie Marku, napisz mi to pan. Było. A czemu? No i umiał No ale pisać. to były czasy tak 70. 70., no, 80. to czasy. tak jeszcze były rejony Polski, co Ale na Śląsk frontach. był zawsze postrzegany w Polsce jak coś gorszego. No tak nie było. Wy umiecie robić, ale nie uczycie się. Ale Ślązok Ślązok wiedział, że jak ja sam stryknę, to się oświecili, a w internacie te poroki nie wiedzieli. Bo jeżeli chodzi One no o to cykło awans potem, na cykał się, bo to... albo na kierownika, to też było zawsze ten polog. Ja. Ale wiecie jak to było? Wiesz, Ja wam powiem. Polok. Ja wam powiem jak to Ślązok było. nie. Dyrektor, bo z własnego podwórka, z Marcela,
dobry górnik był, Sztygar, potem awansował, Steiger, jak się tego nie po naszemu, na Śląsku. No i dyrektor się go wezwał do spraw pracowniczych. No to słuchaj Janek, dyrektor był Śląsk. Ty się dobry fachowiec, pójdziesz na wicedyrektora. O nie, ja się tego, papiorku, co staro powiem, no mam nie... No i takie tłumaczenie, bo nie chcieli. Czemu nie chcieli? Bo wiedzieli, że jest wielka blokada i to, że on dostał taką propozycję, to do niego było, nie powiem szok, ale wielkie zaskoczenie. Wielkie zaskoczenie, że on dostał, no potem już byli, bo na przykład świętej pamięci Rudolf Kołodziejczyk, znamy go wszyscy. Jak on dźwignął Pniówek finansowo, on był dyrektorem do spraw pracowniczych na Pniówku. Jak on taką kopalnię wyprowadził, no. Ekonomicznie, tak. Ale Nie tylko finansowo, ale w ogóle. tak to szło za Ślązakami, że ja robić umiem, ale awansować nie, bo oni się nie uczą. Dobra, ale jakbyście, tylko Poloki. jakbyście wzięli, no, 60 lata, jak my mieli wiele, trzecia klasa, czwartą. 10 lat. Jak przyjechali z Polski książki, oni mało książek. A Ślązok i Wineturius, no, i Tima, i Werna, to były przygotowane. Nawet my w 5. klasie czy 4. już, całą trylogia i Krzyżaków znali. I no my się potem naczyli, kto lepszy wie, wszystko. A nawet byli tacy, co Kwowadis. I no, że to brali od strony takiej bardziej przygodowej, czy takiej, no. Mogę wam powiedzieć jakąś ciekawostkę. Było tu wspomniane o liceum imienia Powstańców Powstańców. śląskich, ja. Więc ja w 1953 roku posłali mnie rodzice do tej szkoły. Bo do Polacy prześladowali Ślązaków. A ją się szkoła zmieni z powodu Anglika. Był taki profesor Nowak. I tam Ja uczyłem angielskiego. nie uczył angielskiego, ale ten mój akcent śląski mu przeszkadzał Nie pasował. i nie pasował. A profesor Różańska była Polka, Polskiego uczyła, tak? Ja. I u niej Grzech miał bardzo dobrze, chociaż prawie najlepszy uczeń z klasy. Ale musiał się przyjść do technikum, bo Anglik Nowak mnie wykurczył. Byliście rocznik. Przepraszam, że 38. A 44 lata to Ty nie Nowaka pamiętasz Różańska? Nie, Różańska uczyła polskiego i Nowak angielskiego. No. A powiedzcie mi, była u No nas... przecież ja uczył do tej klasy jak Krotowski, Dramski, Robynek. Ale była u nas tej rodziny malarzy też, co to... Jak? Bo tam też różańscy jacy malarze byli, nie? Nie. To nie była ta rodzina? Dyrektorem był Drozdowski. On się Drozdowski. To już nie nasz Czesał dowód. jak Hitler. To ty pamiętasz cifra? 10 lat No różnicy. pewnie mnie uczyła matematyki. Niemożliwy. Herski. Świat jest mały. No, też rocznik. 51. Ja? Sami... Ale też w tym latach. Ja cifra pamiętam dokładnie. Dość podobny. A jak się nazywa od biologii? Kto? Od biologii. Frida. Na pamięć. Frida. Od biologii. Biologii też. Ale nie to. Na pewno Była Sabicka, przepraszam, musi się nazywał jakoś tam. Ruskiego. Syn Tatiana Ruskiego uczyła. Tereszko. Sabicka była żeńską, Sabicka była żeńskim liceum, a my byli męskim powstańców śląskich. A teraz mam pytanie do Jurkusia jeszcze. Od kiedyś ty zaczął pisać o utopkach? Utopka, w którym... O, tu jest utopek, widzisz? No, ja miał, czekajcie, no ja miał 46 lat, jak rzekł ta pierwsza książka, to były Bojdy Śląska, ale to był taki eksperyment. To tam jeszcze roczniok, kiedy to było? 2006, nie? Jakoś coś takiego. No to już on przez to pisać. A ja już się nazywał Utopek, a u mnie nic nie napisał. Ale jako Rok w pomału, gazecie Rybnickiej w 90. tajemnica rybnickich dzielnic. Podpisował się Utopek. Bo do dzisiaj... nowiny, no by to ja to czytał i teraz się to gremliny jeszcze, nie, bo na I cały czas. nowina i tyś on mnie nie napisał nic, a mnie go dają Utopek. Ale jest, tajemnica rybnickich dzielnic, jesteś wyznaczony jako jedna z tych to tam postaci. No i ja też, my chcemy takie robić i robi to Izolda, nie wiem czy z tobą też robiła ten program, ona taki day pozów robi w telewizji Katowice. I ona wyszukuje wszystkich takich ciekawych ludzi tam
O tych lusach mogę ci powiedzieć, jak wleźli, to ci powiem, jak te baby się Ja chowały, to a jeszcze, popiorem się mazały. Bogdan, ja to jeszcze cały czas po ludziach wjeżdża i zbierą. Ja możesz mojej żony spytać. Tam jeszcze. Dawaj, kartoszki strugać. Wiadomo po prostu. Ale jakie to są fajne, wesołe. My to, bo tak jak powiedział, na przykładzie Pokoleń Szczerbych. Nie to wszystko, te książki, każda książka praktycznie uciekał w taki humor, taki optymizm. Bo tam właśnie, że pokazał, że ci ludzie dali się rady i z tym humorem, bo jest taki specyficzny moment. Jeszcze mam jedno pytanie. W tym Herloku tam piszesz na drzewo, jak piszesz, sztrum. Na strum. Sztrum to jest prąd. Strum, przez S. Strum. Ale on pisze sztrum. To tam musiał być pomyłka tego wydawcy. Wydawcy, ale tam jest nie jedno. Hopie. Ja tam robię 20 lat. Ja cię widzę, jakieś uciechą potrzebno. Jak każdy. Bo same dużo chłopów Co by to jeszcze dodali? Nie, tam pora błędów masz tej książki. Jest. Mogłoby być po śląsku, a jest po polsku napisane. No, ale... Sztrum absolutnie to jest prąd. Strum też drzewo. To trzeba jabłonka, płomka. No, jest bardzo dużo w tej książce. Ale to w każdej idzie powiedzieć. I druga sprawa z tą książką jest taki, że jak ja bym napisał na przykład tym dialektem czy gwarem typowo śląskim, to już się będą ciepać mi w ludzie, że i to jest bardziej tak uniwersalnie. I to już nie ma taki śląski jak był kiedyś. Ogólnie to trzeba powiedzieć, że dobrze piszesz. No bo tak jak powiedział, że to nie ma taki śląski jak był kiedyś. To żadnej już, no jeszcze są tacy, co umią pisać, z tych starszych. No tych abzdruków, takie różne, to tam nie ma. No, i dlatego jest ta książka, nie ma ona tako niezrozumiała, że i Poloki przeczytają. Niekiedy rzeczy jak się czyta, to są aż przesadnie, tak jakoś na siła ten śląski, nie? Nie, to tam nie nasiła nic. To jest bo ja w internecie się natknął na taką notka, że właśnie w Niewiadomiu było tak. Ten górnik się stał detektywem. Nie wiem, jakim prywatnym detektywem w czasach komunizmu się Znasz stał. tych straszków Połednica też? Ja, Połednica, no to bez ja samo południe przychodziła. Jakiś leksykon straszków śląskich by trzeba było napisać. Zebrać wszystkich tych... Jest taki coś, mitologia śląska, napisana przez świętej pamięci Adama i Basię Podgórskich. Aha. To jest taka antologia. I tam są wszystkie bardzo fajnie południce, mamuny, podciepy. No kto to był podciep? No, idziecie do szkoły śląskiej, spotykacie się o jakimś, z grupą powiedzmy o takim profilu śląskim, do kultury śląskiej, do folkloru śląskiego, teraz o folklorze podobnie. I oni tam, skarbnika znają, utopca znają, szczyga, no to już troszkę mniej, ale już te inne, mamuny, no Janciowodnik, podciepy, tego jest bardzo dużo mamy jeszcze tych różnych. To widzicie, do i Południca też, na przykład mam taką książkę Legendy z gminy Leski. To tam też, tam przeważnie topiec, tam dużo stawu. Ja też jestem o Południcy. Skąd się to wzięło, te Południcy? No to taki był taki, nie wiem skąd się to wzięło, ale taki był przesąd, taki pewnik Bielini, że jak się w same południe na Anioł Pańskie robiło, no to ta Południca się zjawiała. Jeden z takich unych to jest. Inny zaś. Na polu, dziecko zostawiły odkrytą głową, przed słońcem udar dostało to dziecko, go dali Połednica, je zamordował. No tak to było. No u mnie też jest w jednym opowiadaniu, że porywło dziecko i porwała swoja siostra, no ale ją oddała. No to są bardzo podciep. Podciep jest bardzo fajny one. To jest, od podciepie to macie humor niesamowity, nie? No skąd się ten podciep wziął? Kto wie? Czemu podciep? Podciep to jest dziecko mamuny, nie? Co to jest mamuna? No i są eksperci, profesory. No i się pytam, ale pan jest profesorem od folkloru śląskiego.
To nie, że pan jest z Rudy Śląskiej, się wzięło stąd, że ale podcie panna nieślubne dziecko miała i podrzuciła. To podrzutek inaczej. To nie podrzutek. no, No podrzutek, podciepła, podrzutek no normalnie. i podciepła. No to jest mylne, to Szołtysek tak tam wymyślił. A ja tak stosuję właśnie ten wątek, że pociep to jest syn tej mamuny. Ona taka była leśno taką kobieta, niby karlica, taką czopka miała z paprocią i ten pociep się rodził, to był taki kudłocz. I mu się to dziecko nie podobało, nie? I ona podciepowała do kołysek, brała dzieci niemowlaki od ludzi. I teraz to jest taka legenda, w skrócie to powiem, też podciepła nie, tego swojego, a ten zaraz umiał godać. Ja chcę jeść, ja chcę kotlety, ja chcę modrą kapustę, a nie ten mały. Tak z trzecią bardziej. No i też tak zostawiła dziecko w kołysce na chwilę. I idzie ta kobieta, ta matka patrzy, kurde, taki kudło, że co się gapisz, co byśmy tu, że dawaj żal, dawaj kotlet, dawaj kapusta modrą. I wrzask. Ale ten mąż przyleciał, to o nie, ta Zuzanka to my zaro odzyskał. No i widział, że ta uciekła, jeszcze tam ją widział na onym. I wziął tego podciepa, ogolił go, tyłek go ogolił i go wciepnął na pokrzywie. Jak to zaczęło wrzeszczeć, to się pod rybnikiem działo, a słyszeli go braci Bożu. A ta mamuna, i tu jest właśnie, co żeś powiedział, ten psychiczny aspekt tych śląskich straszków. Jak każda matka reaguje na płacz dziecka. Wiadomo. No i wróciła się i dała mu, ona Zuzanka wzięła tego swojego, no że chciała ta brzytwa jeszcze, no na co ta brzytwa? Żeby był też fajnie, no i potem tej jaskini ogoliła całkiem. Fajne dziecko. Jest to, i co jest bardzo ciekawe, te śląskie, tak jak Bogdan powiedział, te śląskie straszki, demony mają tej genez kilka sposobów, jak to powstawało, jak to działało, bo też różnie się działali, nie? Czy ten. No, jak czytaliście, bo w tych nowinach bardzo dużo żeś pisał, nie? Jako utopek. Tam żeście opisywał też. Ja wiem, że się opisywał, skoro się to brało, legendy też, nie? Ze swojej tam Fałęcic, czy No, to było, i to też było pod nie tą domie. Ja to czytał te one, Simonides, ten horror śląskiej tomie, potem już wzięło. Mamy transmisję na żywo i tutaj w komentarzach pani Gabriela Sowa pisze, że pistulką to mnie ciotka straszyła za bajtla. Karol Pistulka, tak? Tak. A jeśli ja mogę coś powiedzieć, chciałam powiedzieć, że jednak nie ma czegoś takiego, że jakieś legendy są czysto śląskie czy czysto polskie. Jest przenikanie kultur. To, co teraz panowie powiedzieli o podciepach, to jest w Konopnickiej, w Krasnoludkach, o sierotce Marysi. Tak, tylko skąd to Konopnicka wzięła? Skąd No to wzięła? To trzeba się najpierw te pytanie zadać. To jest, ja powiem jak to skąd się to bierze. To jest demonologia słowiańska. Nie polska, nie śląska, czeska. To jest słowiańska, bo jak te leksykony byście, książki te słowiańskie, to tam istnieją. Ale nawet tam nie jest. Słowiańska, to jest ogólnoludzka. No ale. Zamiana właśnie dzieci. No, ale to już było. Nie po nasze, tylko jakiś właśnie podciep. No podciep, no. Tych podciep jest tak. I potem było. Dzieci wyrastają, zaczynają mieć żądania i Są różne te legendy z różnych regionów Polski, bo i z Mazur są, z Wielkopolski, Małopolski, bardzo fajne są. I on teraz wydał taką książkę Pocałunek Panny Wodnej. Tylko, że jest tam może 3-4 opowiadania śląskie, to jest po polsku napisane i tam mam legendy z całej Polski wzięte. Zacząłem od Króla Popiela, jak go myszy zjadły. Potem był Zbój Mady. Też sławna postać polska. Potem były pomorskie legendy. Potem były niedzickie. Ta słynna Brunhilda z tego, jak się nazywa ten drugi zamek? Czorsztyna, czorsztyńscy zbójnicy. Potem o ten sławny minichub, który skonstruował maszynę latającą. Ślązok to był ten mnich. Z tego klasztoru, z czerwonego klasztoru tu w Piemilach. Ten skarbnik, to się wiesz skąd on? Z Rdutów. A ja robił na Rymerze na dole i jak się zżenił, to przyszedł ku mnie skarbnik, ale z POP.
A, też widzicie, już awansował, patrzcie. No to już się nagrodą, jeszcze to polecą, ostatnie dwa one jeszcze mogę sprzedać, jak ktoś chce, oczywiście z promocją. Chce się o tym roku coś dowiedzieć, jak to fajnie. Tam jest takie wydarzenie, które na 100% mnie przekonują, że miało miejsce z tym Herlockiem. Chociaż ja Herlocka dopiero powiedzieli, że znałem, jak ta książka była. Że siedzieli w karczmie, 75 lat mieli tam chłopy, no i czeki się działo. I ten jeden powiedział, że zaczęli mu rodziny, zapraszał ich na piwo. Nie? 75 rodziny, on w tej karczmie dostał zabawę. Nie ma. Teraz pogrzeb za 3 dni. Przychodzą, ksiądz już wszyscy wlazują do tytoznośni. Nie ma nieboszczyka, trumna pusto. Ta, co miała rzekać przy nim, to zamknięto w szranku była, przeszczała tam. No nie ma pogrzebu. No i co? No i Ginter Herlock ma rozwiązać sprawę. Najpierw po cmentarzu, bo myślał, że jakaś w cmentarzu schowali tego nieboszczyka, bo na gotowach miał być chowany. I w nocy się naczął, nie? Bo ten po raz stary i tak słyszy jakiś tam głos, jakby śpiewy. 100 lat, tak przytłumiony. Z grobowca starego. Tak się począł, go tam podeszł. Najpierw miał strach, bo myślał, kurde, jak to na cmentarzu, nie? Otwierał tam te drzwi i tam te dwa kumple. Ja się uśmiał tym. Te dwa kumple siedzieli. Na onym mieli koszołka, nie, zakąski, a ten nieboszczyk siedział oparty o ten on z kielichem, a oni się polowały, a ty Hannes nie będzie już pił. I zrobili mu biwa rodzinową w Grobowcu. Taki mniej więcej, niewierno Hilda, to zaś było, górnik przychodzi z roboty, z drugiej zmiany, patrzy, żona po sagu tam przed lustrem, ona czy jakieś tam wygibasy, jakieś nie wiadomo co. No i kurde do Gintera, hopie, ta moja staro, to jeszcze mało. Poczuł, jak w los, poczuł w Andrzeju zapach dymu, nie, fajkowego. Na drugi dzień, to już robił na dzień, przychodzi pod dniowce, tam wisi beret. W berecie nigdy nie chodził, fajki nie kurzył, cygaretów nic. No i leci do Herlocka, Ginter pierunie, ona mnie zdradza, nie? To ona nigdy nie przychodza, czy ona po sagu przed lustrem i tam jeszcze jakiś, kurde, wiesz co ona robiła, już się nie robił. Dobra, ja to oznacza. Schował się tam w skrócie w krzokach i obserwuje ten dom. I ten poszedł do roboty, na noc zaśmiał, czy na drugą wtedy to już miał. I ta, ona czuje, ta baba zagląda z tego ganku i idzie w takim ortalionie, w takim płaszczu jej starszą jakiś i w los. W mantlu. Teraz jeszcze zdążył, bo oświetlone było, zdążył zauważyć, że ona się seblekła, już lajwik ściepuje, ale już kryła te sztory, nie te zasłony. No go to słuchaj, spotkał się z tym swoim, nie chcę nic zgodać, ale jest źle, bo ona cię ryknie tam jakiś, jak to mu powiedział tak dosadnie, jakiś luj tam przychodzi, nikt. Zaczęliśmy się na niego. Poczekali w krzokach, on nie szedł do roboty w ten dzień na noc, i no z Ginterem, z tym Herlockiem w tych krzokach. I czekają, idzie ten chłop. Ty już chciał na niego nie... Ale nie opowiadaj tego, bo nie będę go czytać. O nie, to nie chcę, ale dalej już nie powiem, ja się sam. No widzisz, to, żeś mnie haltnął, żeś mnie haltnął teraz, bo już by doszli do tego, co to było. Dzięki Ci. No i takie są te... Musisz skończyć, ta tajemnica musi dostać. No ja pytanie nie do konkretnej książki, ale ogólnie chciałem się spytać o proces pisarski, jak u Pana wygląda, czy to jest 8 godzin dziennie, jak na etacie, czy to jest wena albo jej brak, w domu, na dworze? Pan się tak fajnie do mnie po polsku odezwał, no to też po polsku powiem. Dla mnie to była Ale to zabawa. To była zabawa. I Baba drzewo lubi, a ty piszesz. nie, i ja nie piszę na komputerze od razu, tylko najpierw w zeszycie. Nie mogę, znaczy się, by chciał to być sposoby, ale nie mogę tego od razu na No komputerze. jest to bardziej stymulujące, jak się... Tak, jak się, jednak i na nie papierze piszę pisze. długopisem, tylko piórem. Piórem normalnym. No bo inteligentni ludzie piszą. Tak, na inteligentnego to tam się akurat nie uważam za bardzo, ale jak, powiem Wam tak, jak chwycicie to pióro i naprawdę zaczniecie pisać, to do głowy same. I te sytuacje wyszły, to miało być krótsze, ale z jednego wydarzenia wypływało drugie.
I to jest cały mój proces pisania. I potem przepisywałem na komputer, też się poprawiało. No i tak wygląda cały... No inni tak siedzą, no kurde, jedno zdanie napiszę, pierunie. No nie, to zaraz. Co ja chciał powiedzieć? A tak jak Żeromski, ogary poszły w las. Ile popioły. Ile on tam razy to zmienił. A jakbyście widzieli, jak on tam dalej to skreślą. Ja tego nie mam, ja tego nie skreślą. Ja mogę mu pokazać mój autograf w zeszycie, to tam mało co. I dopiero po tym, dopiero na tym komputerze, ale bo to idzie też robić, notatki jest takie, się zrobi na komputerze, się to napisać, a potem poprawić, przeciepnąć do pliku, co już się oddało do... Ale wierzcie mi, jak ten ktoś zacznie pisać, obojętnie wiersze, te pióro jak chcecie, nie wiem jak Bogdan pisał kiedyś, czy od razu na komputerze, zupełnie to inaczej. Teraz mam na tapecie Pan Łysej Góry, czyli to będzie powieść o dwójniku Ondraszku. To już taka grubsza będzie troszkę książka. Tylko też jak miał taki dylemat, czy to napisać z dialogami śląskimi, ale wtedy by była trudność, bo byście musieli użyć tej gwary jako mniej więcej teraz, bo nie powiem tam z XVII wieku, nie czy XVIII. No i to no i oznaczył, że jednak by napisał to całe po polsku, żeby to większy. Tylko że trzeba stylizować sposób tego mówienia, żeby to za bardzo literackie nie było, czy ozdobny jakiś. No i chcę tak według siebie, bo materiału dość dużo mam na temat i chcę ta książka też napisać. Powiedz mi, czy spotkałeś się z takim antagonizmem, że byłeś gdzieś tam na wakacjach, na wyjeździe w Polsce, mówiłeś językiem literackim, a ktoś tam posłuchał, popatrzył, ty ze Śląska. No, po akcencie, bo jeśli chodzi o język polski, to nie mam... Mogę mówić po polsku czy po śląsku, dla mnie jest to normalne. Ja mówię teraz dla panią, z panem czy z panem i możemy sobie rozmawiać po polsku na wszystkie tematy i żadnej trudności mi to nie sprawi. Tak jak my się mówimy po śląsku, to tak samo mówię po polsku. To nie ma tak, że... I teraz jest... Mamy przewalone, jak pojadziemy na wakacje nad morze, ale akcenty, tam są Ślązoki. Ale akcenty to was wyczują. To nie ma, bo teraz byłem na targach śląskich, to mnie tak troszkę mniej, ale koleżanka to bardziej. A koleżanka ma 34 lata, nie? No, ale ja już, ale ona też, jak ona tam zacznie gadać, to ona mówiła. Nie? Dwa słowa stykną. Dwa słowa. Koń i ksiądz. A ino się przejęzyczycie. Ja w Lublinie, w Skonsynie. No, pan jest ze Śląska. No ja. Ale żaden mnie za to nie. Z takim czymś to nie się... winił, że... To już się rozmyło i tolerancja. Nie spotka się nigdy. Jest tolerancja. Najgorsza tolerancja jest w rządzie, nie? To jakby Kaszub przyjechał na Śląsk i po Kaszebę, to my go nic nie robimy. Ja robił z moim kumplem, on był z Jastkowa, powyżej Lublina jest Jastkow. I bardzo dobrze się z nim robiło i my, najlepszy kumpel to był w robocie. No i pan powiedział bardzo mądrą rzecz teraz, że segregacja ludzi. Czegoś takiego nie możemy robić. Nie możemy być fanatykami czegoś, bo wiadomo do czego fanatyzm prowadzi. No to było kiedyś Gorole. I trzeba rozumieć, jest coś takiego, jak ja przyjadę na przykład do przedszkola nawet, czy do szkoły w Kamieniu, ja tam z dzieciami po śląsku byłem. Tam zaraz miałem spotkanie, jeszcze kurde, że przyjechał tam jest wszystko, wiesz, tam jest poczta, coś, nie umiał, że ich wyjść, a ja Stasią, bo to miałem takie rysunki do tych dzieci, no i lasuja do kuchni. A Gesslerka przyszła, patrzcie. Po śląsku. W Rydułtowach jest Dzień Śląskiej Gotki i robią takie skecze, gawędy, ale konkurs, nie? Ale te gawędy muszą wypowiadać nauczycielki Gorolki, że tak powiem, nie ze Śląska. Byście wy to posłuchali, jak to wygląda. I teraz pojedziecie już co do większego miasta, to już musicie gadać po polsku. Już te dzieci was nie zrozumieją. I on co roku jeżdża na Paderewskiego do Katowic, tam cały czas zapraszamy do... To oni to chcą, oni to rysują, tam no to jest straszne, no bo co z dzieciami tam poważniejszych spraw wiadomo się nie poruszą. Ale to już musicie mówić. Już to byś musiał ze mną wleźć do mojej windy, jak jada na swoje piętro i tam bylec wchodzi ze mną do windy i wymieniamy swoje spostrzeżenia.
Miłość tolerancyjny. Ale ta osoba, ten adwersarz, pan to jest taki Ślązok, ja? A nie, Ślązak pan jest taki. Mamy XXI wiek, któryś tam rok, nie? Tak. A dalej to istnieje. Ślązok to jest Tylko, że trzeba się bronić, trzeba nie obrażać się, nie obrażać, bo to nie ma sensu, nie? A takie rzeczy no, zdarzają się. No. Chociaż ja powiem, że jeszcze nie miałem takiego napaści, chociaż mnie też robił Ratajczak z tą książką Popienia w Czerni, czy to między Tanka i on mieszkał twardo, jak się to nazywa tam, między Gliwicami. No, Pilchowice. To tam Żernica jest. Ja, idziemy do domu, ja? Żernica, fajnie. Kończymy, idziemy do No, domu. gospodarz powiedział, że 10-15 minut i już niestety muszę praktycznie dopaść na A dopiero się rozkręcimy. Nie? Dobry są i do domu. To by sam musiałem tam być było, do 20. tam było towarzystwo takie, dużo ludzi było, przyszło i oglądało tej Popienia w Czerni. Nie? Ale ludzie się tam pytali, ale ja wyczuł, że coś już jest nie tak. Że oni już są by nastawieni na atak. Że tak nie ma, że... A to ugoda, że to jest... Po tym mi to powiedział, po spotkaniach, że się tu w Żernicy do rady to się już nie rusza. To była cała ta grupa, powiedzmy, o orientacji pewnej partii, no i... Ale ja się powiem, żeby obronić roli, żeby nie być jednostronnym, Nie, to nie ma to bardzo często się spotykam z trzecim pokoleniem, czyli to już są wnuki tych, którzy przyjechali, pięknie mówią po śląsku. Dużo, Że jestem zachwycony tym. Przecież na tej naszej kopalni na Pniówku tak samo. No tak samo. No bo tak się nauczyłam. A zaś dziadki przychodzą do przedszkola, chodź Jasiu do domu, Ślązacy. Marianko chodź, albo Nikolko, idziemy już, bo czas, nie? A potem, ale on zaczyna tak mnie tego dumać, wyjeżdża na rowerze, przyjeżdża na kolej, nie? Albo godzisz, albo mów, no. To nie ma znaczenia. A u mnie dziecko... A jakim językiem mówić, nie? Ja zaś u mnie mam Nikolka 6 lat i zaczynamy się bawić po polsku. Potem mamy takie antyki francuskie, jak ulubione one, już te zabawki gadają po śląsku. Także ona i tu się uczy tego i to opowiada. I to idzie teraz na tych Francek, oni zobacz, tam widzą tego wilka i już, bo będą gonić, zasadzą się na niego i ty wypieruny, co wy tam szukacie. No i umie tak i tak. Nie? Jest jeszcze jedna sprawa, że na przykład na całym świecie, jeżeli chodzi o ludzi takich sławnych, gwiazdorów i tak dalej, to ktoś tam podkreśla, że jest Szkotem, że jest Walijczykiem, nie? I taki sławny, a pokaż mi sławnego Ślązoka. Twardo. No jedynie, nie? No i Łukasz Kogut, nie? Że jest taki znany, rozpoznawalny. Co? No ale kto się ostro przyznaje do tego, ja jest Ślązok, nie? I Talarczyk. Talarczyk też, nie? Tylko, że twardo napisał książkę po śląsku o tematyce śląskiej. To fajnie chroni. Jedna. Co? Ja Grytówna Śląskie, typowo śląski drap. nie. Ale już król, Atenowy teraz, ale będą jak zaczynał, nie? Mnie się wydaje, że akceptacji brakuje, żeby my Polaków akceptujemy, ale oni nas absolutnie nie. No tak z dystansu. Tyś zrobił mi zdjęcie w Czernicy, tyś mi go nie posłał. Nasz też Murczynek to też są sławny pisarzem, to nie można powiedzieć, że... Powiedz pan coś po śląsku, bo to takie śmieszne. No tak mi jednego powiedziałem, że to taki fajny język, taki śmieszny. A w sumie byli z Tarnowskich Gór. Mamy jeszcze 2 minuty. Nie wiem. Za nas Na wczasach razem byli, wiesz? To my się tam poznali, no. Jeszcze ktoś jak coś chce powiedzieć, No, chciałem podziękować Jorgowi, że w ogóle tu przyszło. ja dziękuję za to miłą To jest atmosferę. znany pisarz śląski, to jest jeden z najbardziej znanych. Mało kto się orientuje, nie pisze o nim w Polsce, w mediach, bo wiadomo, po śląsku.
No tak, oddają ci, co pisali największe arcydzieła, to biedokami Niestety. Podziękujemy Ci za to. Też dziękuję. Zaprosimy Cię jeszcze raz, bo sam jest dużo do powiedzenia. Oj, no. Chyba, że nie będziesz chciał przyjść. Ja zawsze otwarty na każdy temat. Państwu ludzi dziękujemy. jak ja. Dziękujemy. Brawo. Dziękuję.